rhai sydd wedi uno â ni y bore yma. Chi'n gallu clywed fi nawr, llwch chi? Bydd rhai, dwi'n siŵr, ar y traeth yn Newton ym Porthcawl bod yma gyda'n Gweinidog. Do'n i ddim i fod yn onest â chi, ond mae'n dda gallu bod gyda'n gilydd p'un yn y traeth neu yn y capel y bore yma. Wedi holl ddigwyddiadau yr wythnos fawr, fe gawn ni sbel fach yr wythnos yma. Mae yna bractis côr nos Fawrth, a nos Iau, y cyntaf y fai am 7:00 yma yn y capel, bydd Merched y Wawr yn cyflwyno noson allan, noson yng nghwmni Cliff Harpwood a Geraint Cynnan. Mae'r tocynnau ar gael gan Amryw, Magro Caredig a Janet a Menna, tocynnau yn 7.1, a mae noson agored i bawb. Gai ddiolch i Dylan ar un pryd dymuno'n dda iddo fe fydd e'n mynd dechrau mai i'r Caribi. Nid ar wyliau, ond gweithio gyda CWM. Bydd e ddim gyda ni Sul nesaf, ond fe fydd llywydd yr undeb parchedig Jeff Williams yma gyda ni y Sul nesaf, y rhaid fel arfer am 9:45. Ac yn nawr fewn i'r casgliad. Bore da. Crist a gyfododd. Efe a gyfododd yn wir. Wel, gai ddymuno Pasg hapus a bendithiol iawn i bob un ohonoch chi. Yndan, rydyn ni yma i ddathlu y bore yma. Ac i ddathlu bod Crist wedi trechu bedd. Fe ddoth yna griw at ei gilydd bore yma ar draeth Newton. Fel bod yna photographic evidence ohono fo, ynde? Wedyn, oedd o'n hyfryd gweld yr haul yn codi ac yn cofio am y gwragedd hynny oedd yn cerdded at y bedd y bora bach hynny ac wrth gwrs yn darganfod bod y bedd yn wag. Chydig o adnodau, Crist a gyfodwyd oddi wrth y meirw i ddiw y bor diolch yr hwn sydd yn rhoi i ni fuddugoliaeth trwy'n harglwydd Iesu Grist. Bendigedig fyddo Duw a Thad yn harglwydd Iesu Grist, o'i fawr drigaredd, fe barodd fe'n geni ni o'r newydd, i obaith bywiol trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw. Yn ystod yr Oedfa, mi fyddach chi yn ymatab, oherwydd pan fydda i yn deud y geiriau mae Crist wedi atgyfodi, dwi eisiau i chi ymatab trwy ddeud Haleluia, cododd Crist yn fyw. Da ni eisiau ymarfer? Na ni ymarfer, reit? Mae Crist wedi atgyfodi. Haleluia, cododd Crist yn fyw. Wel ia. Nawn ni drio eto? Eich mae o i gyd yn cychwyn hefo fi, reit? Mae Crist wedi atgyfodi. Haleluia. Cododd Crist yn fyw. Dyna ni. So eich fydd o'n dod yn anisgwl o bosib yn ystod y gwasanaeth. Ond diolch i Mali. Mae Mali yn mynd i ddarllian yr emyn gyntaf ar yn cyfar ni. Felly ti di draw Mali. Na i wneud hwnna wedyn. Dwi'n dechrau mynd allan o drefn yn barod. Felly mae Mali am ddarllian y gerdd oedd yn y gylchgrawn. Siwr bod chi gyd wedi cael y gylchgrawn bellach. Dyn Haleluia, cododd Crist yn fyw. Heddiw cododd Crist yn fyw, Haleluia. Llawen dydd o foliant yw, Haleluia. Dioddefodd angau loes, Haleluia. Ein prynu ar y groes, Haleluia.
Calon foniant dydd o ef, halleluia. Crist ein brenin mawr o'r nef, halleluia. Dringodd fynydd Calfari, halleluia. Aistrwy bedd i'n achub ni, halleluia. Trwy ei loesau boenau mawr, halleluia. Daeth a hedd i blant y llawr, halleluia. Myrdd a ffyrdd o Santa sydd, halleluia. Yn ei foli nos a dydd, halleluia. Diolch o galon, Wali. Felly gadwch chi ni ganu hemyn 555 felly. Wel, dwi am ddarllen hanes dod at bedd o Feibl Lliw Stori Duw. Ac mi allan ni fod wedi mynd i unrhyw rhan o'r efengyla y bore yma, wrth gwrs. Ond dyma o'r Beibl yma, y bedd gwag. Roedd Mair yn awyddus i eneinio corff Iesu a pherlysia. Doedd gan i ddim hawl i wneud hynny ar nos Wener na'r dydd Sadwrn gan ei bod yn saboth. Felly aeth at y bedd yn gynnar iawn fore Sul cyn i'r haul godi. Pan gyrhaeddodd yr ardd, gwelodd fod y maen mawr oedd ar draws agoriad y bedd wedi'i rolio i ffwrdd. Roedd y bedd yn wag. Yn ei dychryn, rhedodd Mair i chwilio am Pedr ac Ioan. Mae rhywun wedi dwyn corff Iesu. Wylodd. Does gen i ddim syniad ble mae ei gorff. Rhag ofn bod rhyw gamgymeriad wedi digwydd, rhedodd Pedr ac Ioan at y bedd. Gwelsant y lluneinia yno wedi plygu, ond doedd dim golwg o Iesu. Roedd y bedd yn wag. Rhedodd y ddau adraf gan adael Mair ar ei phennu hun yn yr ardd. Roedd hi'n dal i wylo.
pan aeth yn ôl i edrych yn y bedd unwaith eto. Edrychodd i mewn yn betrysgar a gweld dau angel yn eistedd yr union fan lle dylai corff Iesu fod. Pam wyt ti'n wylo? Gofynnodd un o'r angylion. Mae rhywun wedi dwyn fy meistr, o chneidiodd Mair. Does gen i ddim syniad yn y byd lle mae ei gorff. Clywodd sŵn y tu ôl iddi, a throdd i edrych. Tybiau mae'r garddwr oedd yn sefyll yno. Am bwy wyt ti'n chwilio? Gofynnodd y dyn. Os gweli di'n dda, dyweda wrthau lle maen nhw wedi rhoi corff Iesu. Atebodd y dyn gydag un gair yn unig. Mair. Gwyddai Mair ar ei hunion pwy oedd y dyn. Iesu. Athro, meddai. Wrth ei bodd yn ei weld unwaith eto. Paid â chyffwrdd ynof, meddai'n dawel wrth Mair. Dos i ddweud wrth fy ffrindiau eraill beth wyt ti wedi weld. Rhedodd Mair nerth ei thraed yr holl ffordd. Rydw i wedi gweld Iesu, meddai. Tydio ddim wedi marw bellach. Mae'n fyw. Bendith Duw ar y darllian a'r gwrando ar yn cyfar ni bore yma. O bob blwyddyn mae yr undeb yn paratoi fideo gweddi'r Pasg a gawn ni gyfla i weddio gyda'n gilydd drwy wrando ar y fideo yma yn awr gyda Cassie Jones yn cyflwyno'r weddi. Dad Nefol, dyn ni'n cyffesu bod yn ffordd o feddwl a siarad a gweithredu yn bygwth yn hynysu oddi wrth i ti ac oddi wrth yn gilydd hefyd. Mae'n gwrthryfela ni, ein hagwedd hunanol a'n diffyg cariad wedi creu bwlch rhyngon ni a thi. A dyn ni'n llwyddo dieithro pobl eraill hefyd, gyda meddyliau a geiriau a gweithredoedd sy'n brifo ac yn bychanu. Dad maddau ni. Arglwydd Iesu fe ddest ti atom ein hachub ni a'n rhyddhau ni. A'n caru ni gymaint nes rhoi dy fywyd am arw drosom ar y groes, mwyn pontio rhwyg rhyngom a'n tad nefol, a'n cymodi a'n gilydd drwy'r groes. Helpa ni heddiw i gredu ac i groesi o eogrwydd i faddeuant, o anobaith i obaith, ac o ansicrwydd i ffydd. Gwna ni hefyd yn godwyr pontydd, at bawb sy'n teimlo'n ddieithr neu'n wahanol i ni. Gad i garedigrwydd a gras, a mynedd ac ymddiriededd, adeiladu'n groesfan gref rhyngom. Yn dy enw di, dyn ni'n gofyn hyn, fi fyw, fi farw, ac atgyfododd ein mwyn ni. Amen. Mae Crist wedi atgyfodi. Cododd Crist y fyw. O, chi'n mynd barod na grech? Neu bod chi wedi anghofio? Haleluia, cododd Crist yn fyw, reit? Barod, unwaith eto? Mae Crist wedi atgyfodi. Haleluia, cododd Crist yn fyw. Wel ia, y llawenydd yna yr ydyn ni yn ei brofi heddiw. Gadwch i ni droi at emyn 543 wrth i ni barhau yn dathliadau. Hwn ydy'r dydd y cododd Crist gan ddrychio pyrth y bedd, o cyfod fenaid na fydd drist i edrych ar ei wedd. Ac yn y blaen 543.
Mae Crist wedi ei gyfodi. Halleluia. Cododd Crist yn fyw. Da iawn. Dyna'r llawenydd ydyn ni isio y bore yma. Ac ia, mae Crist wedi ei gyfodi, a dyna sŵn llawenydd y Pasg ynddo. Pan fydd pobl yn clywed y gair Pasg, be di'r peth cyntaf sy'n dod i feddyliau pobl? Wya Pasg, ie? Wbeth arall? Gwyliau ysgol? Falla? Wbeth arall sy'n dod i'ch meddwl chi? Cymanfa? Ie? Yn arfer bod cymanfa Pasg doedd yn flynyddol. Ie. Ond ein digwydd groglith yn Porthcawl. Ond, da chi'n gwybod, mae gen i fi cwiz ar eich cyfer chi. Reit? A dwi eisiau eich help chi. Felly, mae yna blanc bach, reit? Da chi'n gofod llenwi'r bwlch. Felly, dyma'r cwestiwn cyntaf. Wrth feddwl am y Pasg, mae wbath canran o bobl yn meddwl am siocled. So, beth yw canran o bobl sy'n meddwl am siocled pan mae'n meddwl am y Pasg? Mali? 90%! Eich bod. Sy'n rhywun arall rhoi cynnig arall? 70%? Bo, nath ocsiwn yndi. Gan i weld yr atab felly. 65%. O, ti oedd y gosa? Morgan oedd yr gosa. Chi'n gwybod, geis i hwn drwad neithiwr. Ac o'n i'n meddwl bod o reit ddoniol, ond mae yna neges dwys yma hefyd. It's important to remember the true meaning of Easter, says the Archbishop of Cadbury. Ac o'na llun i gyd fynd efo hwnna. Felicity, sa ti'n rhoi y llun? Dyna ni, dyna i o. Bod o'n ddoniol, mae yna negas ddwys ofnadwy yna hefyd yn does. Beth am y cwestiwn nesaf? Dim ond rhywbeth y cant sydd yn meddwl am Iesu adeg y Nadolig. Da chi wedi gweld o? Mae'n iawn. Yn ôl un. So, gyda chi cwestiwn nesaf felly, mae faint o filiynau o wyau Pasg sy'n cael ei gwerthu ym Mhrydain pob blwyddyn? 15 miliwn? 30? 100? 80%? Gadwch chi ni weld? 80 miliwn. Reit, cwestiwn nesaf. Ar gyfartaledd, fe fydd pob plentyn yn bwyta faint wy Pasg. Reit? Efo 8,000 o galeria y plentyn. Felly, faint o wyau Pasg gen ti, Mali? Gen ti 4 neu 5 yn barod, oes e? Ie. 4. Gan i weld yr atab. Yr atab ydy 8. Reit. Y nesaf, mae yna 2 ar ôl. Mae faint y cant o rieni yn cyfadda bod nhw'n bwyta wyau Pasg eu plant. Dwi'n mwyn os da chi wedi gwneud hyn, reit? Sy'n rhaid i chi gyfadda, reit? Mae yna draddodiad arall sydd yn efo confession box, reit? Ond faint cant yn cyfadda. Na, yr atab ydy... A ni ysna, da chi feddwl, 27. Ia, 27 sydd yn cyfadda hynny, de. Sydd yn cyfadda hynny. A dim ond un cwestiwn ar ôl, mae'n siŵr bod pob un yn bwyta, yn dydi.
dim ond faint o wyau Pasg fastach 10 sydd yn deud hanes y Pasg. 1. Ie, yr ateb ydy wrth gwrs un ohonyn nhw. Ac be mae'r ffeithiau hynny'n ei ddeitha ni felly mewn gwirionadd ydy mae'r ystadegau fel 12% sydd yn meddwl am Iesu adag y Nadolig adag y Pasg hyd yn oed, dwi wedi mynd i dymor arall adag y Pasg, mae ond un wyau Pasg sydd yn deud mae hanes y Pasg felly. Yn dangos mor bwysig ydy rhannu y diwrnod a llawenydd yma yn dydy. Mor bwysig i wadrodd yr hanes a'r dystiolaeth yma. Efallai bydd eraill yn meddwl am wyliau ysgol neu teulu o gwmpas y bwrdd adag y Pasg fel yn debyg iawn i'r Nadolig. Pethau hyfryd wrth gwrs, ond nid dyna gwir reswm pam ein bod ni yn dathlu heddiw nac i. Heddiw rydyn ni'n cofio'r newyddion aeth draws newid y byd. Roedd Iesu a fu farw ar y groes yn fyw unwaith eto. Roedd y bedd yn wag, roedd marwolaeth wedi gael ei drechu, roedd gobaith newydd wedi torri trwodd mewn i fyd o dywyllwch. Mae Crist wedi atgyfodi. Halleluia, cododd Crist yn fyw. Ond gadwch i ni fynd yn ôl rhyw fymryn i'r bore y Pasg cyntaf hynny. Roedd hi'n fore iawn, roedd yr haul newydd godi, roedd y gwragedd yn mynd ag at y bedd gyda'i peraroglau, gyda'i perlysiau, i eneinio. Sut oedden nhw'n teimlo? Sut oedden nhw'n teimlo? Yn alarus, yn ofnus, yn drist. Ond pam gyrhaeddon nhw roedd y garag wedi'r holi ei ffwrdd, roedd y bedd yn wag yn dweud. Ac roedd 2 angel yno'n dweud, peidiwch wi ag ofni, medden nhw. Da ni'n gwybod mae Iesu gafodd ei groeshoelio, da chi'n chwilio amdano. Dydy o ddim yma, oherwydd mae o wedi ei atgyfodi. Roedden nhw'n disgwyl gweld corff yn lle hynny fe welsan nhw fywyd. Roedden nhw wedi dod mewn galar, ond roedden nhw'n gadael mewn llawenydd. A rhyfeddod, a neges oedd yn newid y byd. Ac yma rydyn ni heddiw dros 2000 o flynyddoedd yn ôl yn dal i adrodd yr un stori, yn dal i sefyll i weld y wawr yn torri. A roedd bod Iesu yn fyw, nid yw'r byd yr un fath oherwydd hynny. Oherwydd bod Iesu'n fyw, nid ydyn ni yr un peth. Mae galar, poen a gofid yn rhan o'r ddynoliaeth, yn rhan o'n byd ni, gyda rhyfeloedd a newid hinsawdd a tlodi ac anghydraddoldeb. Mae'r rhestr yn mynd yn ei flaen, mae'n rhestr hir iawn. Ond galar, poen a gofid hefyd oedd yn bresennol yng nghalona y gwragedd hyn daeth i'r bedd y bore hynny. Ond llanwodd y Crist atgyfodedig, dywyllwch ei calona nhw i oleini gobaith yr atgyfodiad. I gysuro ynde. Mae'n golygu nad ydy marwolaeth yn cael y gair olaf. Mae'n golygu bod cariad Duw yn gryfach na phopeth arall. Mae'n golygu hyd yn oed pan fyddwn ni yn ei gweld hi'n anodd, pan bod bywyd yn anodd, bod gobaith yn dal i sefyll. Oherwydd bod Duw yn caru ni. Gymaint a hyn aeth i'r groes ar yn rhannu ac atgyfododd mwyn i ni brofi llawenydd y bywyd newydd. Ac am hynny allan ni sefyll yn hyderus. Be da ni'n gwneud efo'r newyddion da yma felly ynde? Nid i gadw fo i ni'n hunan, ond i ddeud y geiriau fel da ni'n ei ddeud rwan. Mae Crist wedi ei atgyfodi. Halleluia, cododd Crist yn fyw. Rydyn ni'n byw'r newyddion da. Yn y bywydau pob dydd, rydyn ni'n ei rannu. Rydyn ni'n gadael iddo yn siapio ni. Yn y ffordd ydyn ni'n caru, yn madda
ac yn gobeithio ac yn credu. A roedd pam gododd Iesu o'r bedd, nid ar ei gyfer ef ei hun y gwnaeth hynny, ond ein mwyn ni. I ddod â bywyd newydd, cychwyn newydd a gobaith newydd. Rhywbeth mae'r byd angen yn fwy na dim y dyddiau hyn. Felly gadwch i ni ddweud unwaith eto gyda'n gilydd, nid yn dawel, ond gyda llawenydd go iawn. Mae Crist wedi atgyfodi. Halleluia, cododd Crist yn fyw. Dwi'n ddangos fideo sydd yn mynd drwy hanes y Pasg i chi yn awr. A mi welsoch o flwyddyn diwethaf, dwi'n credu, neu flwyddyn cynt, gyda geiriau, ond da chi'n ei weld o mond efo cerddoriaeth y tro hyn. Ac yn dilyn hynny, mae'n braf yn bod ni heddiw fel eglwys braint ag anrhydedd ydy gallu derbyn aelod newydd i'n plith ni. Lle fydda ni yn croesawu Mr John Hugh Edwards i'n plith. Ac felly ar ôl y fideo yma, na i ofyn i Hugh i ddod ymlaen. Dyna ni. Elia, mae'n fideo pwerus sydd yn dangos digwyddiadau y Pasg ar yn cyfar ni. Wel, gai ofyn i chi ddod ymlaen, os gwelwch yn dda. Braint ydi wastad cael derbyn aelodau newydd ac na nifer sydd wedi dod... Na nifer o bobl wedi dod o'r newydd ac
Yn gwybod am gymaint o felly yn dymuno gael bod yn rhan o deulu'r eglwys. Mae croeso i chi i wneud hynny. Ond braint felly ydy derbyn aelod newydd i'n plith, sef Mr John Hugh Edwards. Dydy Hugh ddim yn ddieithr i ni yma yn y Tabernacl dros misoedd diwethaf. Di bod yn ffyddlon iawn yn cyrddia ar y Sul. Ond bu Hugh yn aelod ffyddlon yn eglwys Gynulleidfa Fawl Gibeon Tai Bach, ac am flynyddoedd lawer yno cyn ei datgorffori. Ac yn dilyn hynny, penderfynodd Hugh sydd eisoes yn byw yma ymgartrefu yn y Tabernacl fel ei gartref ysbrydol. Ac felly mae'n bleser gyda'i yn enw yn harglwydd Iesu Grist dderbyn John Hugh Edwards i gyfamod â ni yn yr eglwys hon. Mae'n gyfaill yn cyfamodi â ni i dderbyn braint a chyfrifoldeb aelodaeth o'r eglwys hon, a thrwy'r weithred hon y maent yn cadarnhau o'r newydd i haddewid i fyddhau i ddiw arhodio yn ôl ei air. Ac felly yn enw yn harglwydd Iesu Grist, derbyniaf a chroesawaf di i gymdeithas yr eglwys hon, ac fel arwydd hyn ystynaf i ti dy heilaw cymdeithas. Un o'r penillion dwi wastad wedi bod yn ei hadrodd ar achlysur fel hon ydy yr un yma, cwrddwn bob Sul yn y capal a ffrindiau bob oed a phob hun, pob un yn caru'r Iesu yn deulu hyfryd cytun. Gadwch i ni weddio. Diolchwn i ti arglwydd am y foment lawen hon wrth i ni groesawu Hugh i'n teulu eglwysig. Mae dair yn atgoffa ein bod yn un corff a llawer o ranna, yn gweithio gyda'n gilydd mewn cariad ac undod. Heddiw rydym yn dathlu bendith cymuned a'r anreg hyfryd o berthyn. Helpa ni fel eglwys fod yn ffyddlon yn galwad, i garu heb amod, i wasanaethu gyda gostyngeidrwydd, ac i gerdded gyda'n gilydd mewn gras a gwirionedd. Llenwa ni gyd a ddysbryd glan, fel y gallwn ddisgleinio dy oleuni yn y byd, a mynegu cariad Crist ym mhob peth am nawn. Yn enw Iesu Grist. Amen. Mae cyn i ni droi at ffwrdd y cymyn ac i gymuno gyda'n gilydd, gadwch i ni droi at emyn 550 a 4. 554. Gorfoleddwn Iesu mawr am y dydd y torodd gwawr. Bywyd newydd ddaeth i ni wedi conquest Calfari, ac yn y blaen 550 a 4.
Daeth y Crist atgyfodedig a sefyll ymhlith i ddisgyblion a dweud, tangnefedd i chwi. Pan welsant yr arglwydd, llawenychodd y disgyblion. Tangnefedd yr arglwydd a fo gyda ni bob amser. Yn ôl yn trefn mi, rydyn ni'n cofio y rhai sydd mewn cyfnod o wendid a gweiledd, ac mi fydden ni'n cofio nhw yn ystod yn gweddi ni yn awr, felly gadwch i ni weddio. Crist ein Pasg, diolchwn i ti dy fod yn gwahodd at dy fwrdd, ac wrth wneud gweddiwn dros deulu poen a gofid. Poen siom colli iechyd a gofid a hiraeth colli anwyliad. Yn gweddio dros y rhai sydd yn yr ysbyty ac sydd wedi treulio cyfnod yn yr ysbyty ond adref ar hyn o bryd. Yn gweddi mi rydyn ni yn cofio am David Lloyd a Hywel Wyn Richards. Ni allwn yn well na i cyflwyno i thofal grasol di ein tad, a rhoi diolch am bob gofal ystynnu'r iddynt gan eu teuluoedd. Mi wyddom am nifer eraill sydd yn yr ysbyty yn ogystal, ac yn anfon yn cofio'n ancariad atynt. Diolchwn am wasanaeth meddygon a nyrsys yn gweithio'n lleol ac yn ysbytau yn gwlad. Dy roedd un sel dy fendith yn ei gwaith, ac arwain unna i gario beichiau'n brodyr a'n chwiorydd yn ysbryd dy gariad. Da ni'n gofyn hyn er mwyn yr un a'n gwasanaethodd hyd angau a'r groes, a sydd heddiw yn dal i sbarduno i gyflawni gweinidiogaeth dy gariad. Nertha ni a ffwrtha ni felly arglwydd da. Fel trwy'r bara hwn a'r gwyn hwn, ac yn ddynt y daw dy gariad i gwrdda ni. A bydd i fywyd ein gwneud yn gyflawn, a nerth a gogoniant dy deyrnas. Amen. Mae gadwch i ni'n hatgoffa o y geiriau sy'n cael ei adrodd yn yr o'r uwch ystafell yn Mathew 26. Ac wrth iddynt fwyta cymerodd Iesu fara, ac wedi bendithio fe'i torodd a'i roi i'r disgyblion, a dywedodd, cymrwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff. A chymerodd gwpan, ac wedi diolch fe'i rhoddodd iddynt gan ddweud, yfwch ohono bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed i, gwaed y cyfamod, a dywelldir dros lawer maddeuant pechodau. Rwy'n dweud wrthych nad yfaf o hyn allan o hwn, ffrwyth y wynwydden, hyd y dydd hwnnw pan yfaf ef yn newydd gyda chwi yn heyrnas fy nhad. Ac wedi iddynt ganu emyn, eithant allan i fynydd yr olewydd. Bwrdd yr arglwydd Iesu Grist sydd gyda ni yma, ac felly mae croeso unrhyw un sydd yn caru'r arglwydd Iesu ymuno hefo ni o amgylch ei fwrdd. Ewch gan hynny felly a rhannwch yr elfenna i blith eich cyd Gristnogion. Yr arglwydd Iesu yn os y bradychwyd ef ac ymerodd fara,
ac wedi ei fendithio fe'i torodd. Hwn yw fy nghorff sy'n cael ei dorri trosto chi. Gadwch i ni felly fwyta o'r bara cof amdano. Yn yr un modd hefyd fe felodd e mewn cwpan o win cyffredin. Byddai dyfwch ohono bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed i, gwaed y cyfamod. Gadwch i ni felly yfed o'r gwin. Dduw'r gwirionedd, yr ydym wedi'n gweld a'n llygad, a chyffwrdd a'n dwylo fara'r bywyd. Cryfhau'n ffydd y Pasg yma, fel y tyfwn mewn cariad at ti ac at ein gilydd, trwy Iesu Grist ein harglwydd atgyfodedig. Amen. Mae Crist wedi atgyfodi. Halleluia, cododd Crist yn fyw. Wel, gadwch i ni ganu ein hemyn olaf, sef emyn rhif 564. 564. Mae Iesu'n fuddigol a'i bobl gaiff fyw yn fwy na choncwerwr drwy gariad mab Duw, profi gorthrymder neu newyn neu gledd, does ball ar y cariad a gorodd y bedd. Ac yn y blaen 564. Mae Iesu'n fuddigol a'r bobl gaiff fyw, fwy na choncwerwyr drwy gariad mab Duw. Newyn Molwn di ar y ddiddor, ai ddiw choncwerwyr. Molwch ef, molwch ef, Elin yn ffordd. Mae Iesu'n fuddigol a'i bobl gaiff fyw, fwy na choncwerwyr mab Duw.
un dim heddiw nac eto I ddod. Cychder na dyfnder nac un peth sy'n bod. Beth fydd ein gwahanu, meddwl ein dwyn o gras diw roes ei faberau mwy. Molwch mae'r gad wedi troi. Molwch elin yn cwoi. Gian Iesu'n fuddugol o'i bobl fyw. Mwyn a chonquerwyr drwy gariad mab Duw. Molwch mae'r gad wedi troi. Molwch elin yn ffoi. Iesu'n fuddugol a'i bobl a boed i'r Crist atgyfodedig eich llenwi a gobaith, eich amgylchynu a chariad a'ch arwain I fywyd newydd. Ewch mewn heddwch gyda llawenydd yn eich calonnau, a bendith Duw y Tad y Mab a'r Ysbryd Glân fyddo gyda chwi o'i. Amen.